Elegiac Couplet Scanning Practice Avid Amores 3.2 Stage 1. Monotone No nego no nobilium sedeo studiosus equorum cui tamen ipse faves vincat utile precor ut loquererte cum venite cumque sederent ne tibi non no tu squem facis esse tamor. Tu cur suspecta segute specte musu terque, quod iuat at quoculos pascat tu terque suos. Stage 2, Diatonic Inflection Non nego no bilium sedeo studiosus equorum, cui tamen ipsa faves vincat ut precor. Ut loquererte erte cum venite cumque sedere. Ne tibi non notus quem facis esset amor. Tu cor suspecta segote spectemus uterque, quod iuat ad coculos pascat uterque suos. Stage 3. Polytonal spoken inflection over diatonic bass. Non ego nobilium sedeo studiosus equorum, cui tamen ipse faves vincat utile precor, ut loquerer tecum veni tecumque sedere, ne tibi non notus quem facis est et amor. Tu cursus spectas ego te spectemus uterque, quod iuat ad quoculos pascat uterque suos. Stage 4. Pseudo-spoken inflection Non ego nobilium sedeo studiosus equorum cui tamen ipse faves vinca tut precor. Ut loquerer te cum veni, te cumque sedere, ne tibi non notus quem facis esset amor. Tu cur suspecta segut te spectemus uterque, quod iuat at quoculos pasca tuterque suos. Stage 5. Recitation for performance. Non nego nobilium sedeo studio sus equorum. Cui tamen ipsa faes, vinca tu dille precor. ut loquerer te cum veni, te cumque sedere. Ne tibi non notus quem facis esset amor. tu cor suspectas ego te spectemus terque quod iuat at quoculo spascat uterque suos mm -hmm.